Ní raibh ann. Ní raibh ann nach rámar san áit chéana ag an nám céine. Ní raibh ann nach go raibh tusa imethe sola dánig mise. Ní raibh ann nach go rás déanach is go rás ró lua. Ní raibh ann nach buile crí beag bíde go bháin idir mé agus tú. Well, is dólam an tedal dáin is dáin saolaíocha faoin bhile Micheal O Ruairc dáin a raibh cónaí in inis cara laspa a car corcaí agus is dólam sa bhliain 2009 bhí díle nút na tuilte uafásacha an ána lí agus duine chun chathair a bhád ar iarra bhí duine chun túfás na máiste sa chathair leis na tuilte agus mar is olda tá dambaí in inis cara agus san hí sin bhí ní déan go raibh bringlóide gom ach bhí cinál físe gom í bháin timpeall am sin in bhachas Micheal O Ruairc dáin ag tacht mar gambór ag fórthint an gcathair agus ag iargaí a thártháil ón annachin más mallat agus scríostáin bunar sin damba hanga. Agus in raibh sé héin páirteach nó lárnach sa dáin agus bhí sé ann ag iarraigh an chathair a chosint ó orsaí an ilc nó ó orsaí an bhéarlachais agus ó orsaí an bhéarlagar más mallat, so is dáin meafracha é. Well, bhuaigh mé go hanamh faoi sin, mar is dólam thar aon rud eile tá annach dúisnar fad búta gom hana féin ar a brós. Is dólam faoi tríú faoi cethir leis an ngearrscéil agus gearrscéilta éonar agus sa bhíon 2009 bhús an chiaadúis don cnúsa gearrscéilta chur samach le chlóir connacht daoine éhan daoine. Bhúg sé sin an chiaadúis an bhíon sin agus bhí anna hásta leis sin, mar is sin an dá seanras fearlam is dólam sa litríocht an gearrscéil agus an dáin. Agus bhíún an dánar an daríir nuair bhús an dúis filíochta mar Vasas nach mún go dóé, mar ní rás an túm go raibh na dáantas chunúsach má ggóhin ach bhí riméadam daríir go bhús é sin mar seans dam rud a nach múhin leis an cnúsach nach múhin a ríomh, so sin an sort rud a bhí an dósa agus bhí anna as a fadarm. Is dólam an orí dhéanas ná dhéanas riomh leis na cnúsaí geile churas amach Cás anna gúar fad leis an gnúsach sa, sé sin cás aum agus aimse leis daríirih agus is dólam bhí hartar céad sa fithe dáin san áireamh don cnúsach agus ní gá scór nó dá dánistíigh sa cnúsach, ní raibh fág ach gá scór ag an deire. Cás uaim breis agus seachtó nó ceir scór dáin chun tacta na cín a bhí níos fearr dá lom. Agus ligus tam ceann dul a bhil ar an rud seachas mo chrí, mar is dul an sin an lochtas mó bhíon ar i lí go minic. Sé sin anna chudas na dáanta scrín siad bíon daine saonta nó bíon grá chud an dáin nó beidir gur dáanta ó cáidúla iad nó tá siad anna ceangúil leis na dáanta beidir go persanta agus tá a gríthe in áanta áirithe agus ligann siad an crían san ag an nó méidirnach dul a bhaim ar an ránúcháin dhéanann siad agus fágann siad dáantaistigh nach bhfuil má ggóhin dá riamh. So sa ránúcháin dhéanas héin ligus dom ceann dul a bhaim ar na rána dhéanas agus caithasúm dáanta. Beidir raibh chuidir go má ggóhin ach bheasas ná raibh, bhí luchta na ora, luchta na beaga agus mar sin de dágus na cín a báristigh tásúlagam. Well, bhí fórum díospóireachta chuirsúla go lán imlíonna agus tháinig slúbeag scríóir le chéile mé héin san ábhar, mé héin agus Pádraig MacArgus agus Gabriel Lodenstock agus Marnic Andracáin agus Carl Porter le chéile chun go bunúsa chun stad na scríóirta Gaeilge a phlé sa bhliain 2014 mar tictar dú ná bhfuil cuasaí ró úntaach faoi láthair. Sé sin scríóir na Gaeilge tá gan tróir bhealach
agus tá édóchas ag teachtar cuasaí comá mar nach bhfuil deisina andó beidir chun a gcuid scríbhneoireachta churas chun phobal. Tá seanna dheachar is scríbhneoireann is marach na tólam ní réon teachtasteach ag cuideacha i tá ag bra ar an scríbhneoireacht agus ar nábar sin is tólam bhí sé ceapan gur sin an dún rud éigní dhéanamh bart a dhéanamh ar an mríthir so bhuníimar is tólam as an bhórm sin agus an díospóireachta bhí ann agus bhí hartar le chéad daoine láthair ag an bhórm ag an díospóireacht sin agus bhí anna chuid tuairimí caite timpeall agus anna chuid tuairimí láidre ag daoine agus anna chuid smaointe ag daoine so inis tá aontas scríbhneoireann na Gaeilge bunathe mar eagraíocht tásúla gom agus well, is tólam bhí tháinig chuir amach forógra na scríbhneoireann sin tamall ó hin agus is tólam as sinna tháinig sé ar bhealach sé sin gur hínig roinnfá scríbhneoirí sús le gá scóir deirtar an forógra sin chun cearta scríbhneoirí éile a dhéanamh orthu. Bhain sé héin, tuigim sé héin go bhfuil deachreachta ann, níl sé éascad a aine tá ag pléile scríbhneoireacht i mion teanga sé sin, tá sé dachar aber léthirí a bheala. A caafar gacíocht a dhéanamh go mbeadh aontas aber ann idir na fíiltethirí, go mbeadh na scríbhneoirí ann tac le chéile agus seasamh le chéile ar scáth chéile bhar na daoine ní nach go chur le chéile. Tá sin ag tastáil mar go dtí seo tólam beidir na scríbhneoirta de tá na scríbhneoirí go léir ag déanamh rud héin. Níl siad aontathe, tá siad ag scríomhann in éanaad agus níl siad ag obair, you know?